Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Jazakallahu khairan. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Pertama-tama jazakumullah bikhair kanggo kesempatan kanggo ulamangana ngulem widi tiasa sumping tiasa berbagi sagala rupina oge atas kudroh sareng irodah Allah Subhanahu wa taala yang jelas sudah menjadi kewajiban dan keharusan kita untuk senantiasa bersyukur atas segala nikmat, atas segala rezeki yang sudah Allah berikan sampai kepada kita yang sudah dititipkan Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak nikmat dan rezeki yang sudah Allah berikan, nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat ihsan yang terpenting yang sedang sama-sama kita tingkatkan, sama-sama kita perbaiki. Dan juga mohon Apunten, mohon. Dan juga atas tajam cit lamin. Nah, dan juga tidak lupa atas segala rezeki yang Allah berikan, rezeki sehat, rezeki umur, rezeki waktu, rezeki tempat, dan yang terpenting rezeki kelembutan hati dan ringannya langkah kaki kita hingga kita sampai ke tempat ini. Tidak lupa sholawat serta salam senantiasa tercurah limpahkan ke suatu hasanah kita, suri tauladan kita, manusia paling sempurna di muka bumi ini yang pernah ada, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, tabiinnya hingga sampailah kepada kita sebagai umat yang terakhir yang insya Allah senantiasa melanjutkan risalah-risalah juga visi misi Rasulullah hingga akhirnya Islam menjadi rahmatan lil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Panginten nu pertama nyawa muning aheula nu kahatur Bapak pengurus wilayah Pak RW-na, Pak RT-na hatur nuhun tos maparin kesempatan kanggo para pemuda yang antusias mengadakan acara ini. Insyaallah apa yang sedang diperjuangkan, apa yang sedang dijalankan senantiasa menjadi amal jariah untuk kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nya orang kawitan ku bismillah sasarangan insyaallah tos diawaskeun pangintennya nu utamina kumaha daramang bapak-bapak, ibu-ibu, teteh-teteh, akang-akang. Alhamdulillah. Tos bahagia sadayana namanya sakali sakali deh kumaha damang sareng bahagia bapak-bapak, ibu-ibu. Alhamdulillah, Masya Allah, bersemangat sekali. Alhamdulillah ya panginten wangi ayeuna anu bade kuwi dibagikeun, anu bade kuwi didugikeun insyaallah senantiasa janten hujah, jantan pembelajaran kanggo khusus nawidi pribados umumna kanggo urang sadayana. Berbicara tema malam ini kita berbicara tentang UMKM. Naon UMKM teh? Kinten-kinten usaha maneh, kumaha maneh? Cek ya. UMKM teh naon kinten-kinten nu tos kabayang? Aya nu uninga upaya membangun keluarga mutmainah. Sanes
usaha maneh kumaha manehnya sanesnya katanya. Oke. Upaya membangun keluarga mutmainah gitu. Kinten-kinten da sadayana oge pasti bakal berkeluarga gitu nya. Da Allah sudah menciptakan kita semua senantiasa berpasang-pasangan gitu. Urang sasarangan kaji, urang sasarangan definisikeun sasarangan orang maknaan dari tiap kalimat UMKM, upaya usaha membangun keluarga mutmainah. Nu disebat upaya usaha kata nabi bahasa gambilna orang mah ikhtiar gitu nya. Naon sih nu disebat ikhtiar teh gitu. Naon nu dipikam maksad nu disebat usaha atau napi upaya ikhtiar. Adanya doa pengharapan yang kita langitkan, kita sampaikan kepada Allah, kemudian kita iringi dengan langkah, dengan upaya, dan pada akhirnya kita tutup kembali dengan ketawakalan, kita serahkan. Mangga ya Allah nyanggakeun hasil nama gitu. Ketika berbicara usaha berarti ada sebuah aktivitas kegiatan yang kita kerjakan. Atanapi cekap ku ngadoa nu namina usaha. Cekap teh ibu-ibu. Henteu nya. Berarti ada yang harus dijalankan, ada yang harus digerakkan, ada yang harus dikerjakan. Itulah yang disebut dengan usaha. Gitu ya. Kenapa ini mengambil tema UMKM? Kita berbicara tentang lingkungan yang ada di sini. Mayoritas pengrajin sendal sareng sepatu. Leres? Aya nu ngadamel jaket tuh? Aya? Oh, tak aya. Sendal sareng sepatu. Katanya. Berarti berapa lama kita merintis, kita mengupayakan usaha tersebut? Dan apa saja yang sudah kita lalui, apa saja yang sudah kita lewati berdasarkan prosesnya. Sama halnya ketika Allah memerintahkan manusia, yang menjadi dalil usaha, yang menjadi perintah Allah ketika berbicara upaya. Allah berfirman di dalam Al-Quran, surat Al-Qasas, surat 28 ayat 77. Mangga orang sasarangan di nu handphone aya aplikasi Al-Quran? Aya tuh. Daya, tajan, ge coba di downloadnya. Itu daya nama teknologi itu mendukung. Di surat Al-Qasas, surat 28 ayat 77. Hartos nate. Allah berfirman, dan carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang telah Allah anugerahkan kepadamu. Tetapi janganlah kamu lupakan bagianmu di dunia dan berbuat baiklah kepada orang lain. Gitu. Allah berfirman, carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang sudah Allah anugerahkan kepada kita semua. Dalam artian karaos teu urang teh dipasihan modal ku Allah kanggo hirup. Atas karaos dipasihan modal karaos atanapi raraosan. Karasa atanapi rarasaan. Pami hirup ayeuna teh berat teu Bu? Ulah di pangku, da berat teh pedah di pangku. Pami hirup di jalan ke hampang. Tapi aya karudatna Bu. Karudatna, kalieurna, karungsingna aya Bu. Nya eta judulna teh leasing Bu, lieur sareng pusing. Nah, geuningannya. Berarti ieu mah tos kahartos kahirupan teh, tos karaos. Nya sanes raraosan deui, sanes rarasaan deui. Gitu nya. Karaos we. Tapi capek teu Bu? Capek bade ti payun?
Bilina kan gitu nya. Acan ngadu bakal bilina saurang. Mangga bilina capek. Iap ka dieu nu karasep nu rilis gitu. Dan pada akhirnya siap. Gentos deui. Mun teu sawios. Alhamdulillah. Insyaallah lancar. Ya. Baterainya nya. Mohon. Siap. Ya, ini ya. Tah, ayeuna nu tos karaos, tos kabuktos. Kurang tos di jalankeun, kurang tos dikerjakeun. Ngamaknaan kahirupan nu tadi berkaitan sama usaha upaya orang ikhtiar orang. Ari hirup teh naon nu tos tiasa dimaknaan ku urang. Nu tos tiasa dilenyepan diratapkeun ku urang. Hirup teh naon, Bu? Pak, akang teteh hirup teh mung tuang hungkul gitu. Mun sakola hungkul, damal hungkul, henteu nya kedah kahartos. Ari hirup teh naonnya kamaksadan Allah gitu. Deui tadi kalau dalilna ketika Allah memerintahkan carilah pahala negeri akhirat, berarti naon nu kedah kurang emutan pamisanes bakal kanggo engke nya ayeuna mah cobi urang lanyapan harirup keneh urang teh. Tujuan atau akhir dari kehidupan namun maut. Yakin bakal maut? Dulu ya keturunan Hercules di dia manusia setengah dewa gitu nu moal maut. Kayaknya gitu. Ya berarti niscaya setiap manusia, setiap makhluk yang bernyawa akan merasakan yang namanya kematian. Gitu. Berarti itu ending dari yang namanya kehidupan. Nah, hanya saja ketika kita berangkat dari firman Allah di surat Al-Qasas tersebut, carilah pahala negeri akhirat. Ayo aturan ngakempel. Ayo aturan siapkan bekalnya. Anu sesuai sareng perintah Allah. Gitunya. Ketika kita mampu menjalankannya, kalimat selanjutnya di dalam surat tersebut, Allah sudah menjamin, tetapi kamu janganlah lupakan bagianmu di dunia. Tos gaduh orang teh masing-masing rezeki gitu. Ku Allah teh tos dijamin. Tapi ketika berbicara rezeki, eta nu dipikah hariwang ku urang ieu Pak laras teh. Ya. Orang tidak uningan lah rezeki nu dimaksud ku Allah teh naon hunggul. Tadi di pembukaan sehatna orang, mujeubna orang, lembutna hati orang tiasa sumping ka dieu. Ringanna langkah orang tiasa hadir ka dieu. Yang pada akhirnya hal tersebut didukung. Allah senantiasa menghadirkan bimbingannya. Gitu. Dan berbuat baiklah kepada orang lain. Punten. Sebelum berbicara di luar diri kita, sebelum berbicara terhadap orang lain, sudahkah kita berbuat baik terhadap diri kita? Sudahkah kita jaga yang menjadi kebutuhan untuk diri kita? Nah, kunaon tadi orang kedah ngalanya panheula hirup. Ari nu disebat hirup teh aya naon hungkul ibu, bapak, akang teh. Hirup teh ayana jasad sarang ruh. Leres? Biasa tuh disebat hirup, pami aya jasad hungkul. Biasanya disebutna oge zombie. Jomblo ditinggal saur wali eta mah nya wali ben nya. Tah, pami aya ruhna hungkul aya jasadna. Biasa tuh disebat hirup. Teu uka-uka saurna teh Bu. Penampakan roh genta jangan. Berarti ngamaknaan hirup, ngalanyapan hirup bersatunya jasad dan ruh, maka menjadi sebuah nyawa. Maut disebutnya sudah tidak bernyawa. Nah eta hirup teh berarti salami ieu orang ngalakonan hirup kedah karaos urang teh tos dipasiehan jasad sareng ruh. Anu dicumponan, anu terpenuhi ku orang kebutuhan
ruhna, jiwana, atanapi sebatas jasad. Cobi kurang tafakuran, salami ieu. Kebutuhan jasadna terpenuhi ku urang. Naon sih kebutuhan jasad teh? Nya tuang, nya ibak, nya bobo, nya anggoan gitu nya. Aya nu bosen tuang? Teu aya nya. Aya nu bosen bobo? Teu kan. Nah, aya oge nu teu tiasa bobo, seremutan pangintennya apa nya? Gitu, seremutan. Nah, gitu. Ya, deui. Selain jasad yang kita penuhi kebutuhannya, bagaimana dengan jiwa kita? Naon nu tos kurang upayakeun kanggo memenuhi nutrisi yang dibutuhkan oleh jiwa. Nya orang majelis, nya orang ngaos, nya orang diajar tentang ilmu keagamaan, apa yang menjadi perintah Allah, apa yang menjadi larangan Allah. Priyogi itu orang. Priyogi. Dugikeun ka orang sadar bahwa pada akhirnya ketika Allah berbicara, janganlah kita lupakan bagian kita di dunia dan berbuat baiklah kepada orang lain. Kita sedang menjalankan yang namanya hablum minallah dan hablum minannas. Gitu. Yaitu sebabnya kedah dilenyepan da Al-Qur'an ku Allah diturunkan ka makhluk paling sempurna di muka bumi ieu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supados naon? Dijantankan petunjuk. Selain dijadikan petunjuk, dijadikan juga penjelas. Mendakan teu urang kabingung di kahirupan teh. Mendakan karudet karungsing tadi teh alisingnya lieur jeung pusing. Tapi ketika kita yakin bahwa Allah yang menciptakan kita, maka Allah pun akan memiliki kita, mengatur dan menguasai kita. Sudah bukan berbicara tentang sugan we, mudah-mudahan, entah gitu. Sadayana pas dijamin ke Allah. Kan urang teh tos biasa ngadang jodoh, bagja, pati, cilaka. Diatur teu ku Allah. Dikuasai teu ku Allah. Nah, pada akhirnya kumaha carana orang tiasa ngalenyepan nu dimaksud rezeki ti Allah teh nu kumaha gitu. Rezeki Allah teh sanes artos hungkul, sanes tuangeun hungkul, sanes angeun hungkul, ku sehatna urang, ku gaduh pemahaman, pangartos gitu nya. Eta teh rezeki ti Allah kudu. Pak, Kang. Maka dari itu cekap teu nya ayeuna teh Al-Qur'an punten bahasana urang sebatas ngadares hungkul, tilawah hungkul, tadarus hungkul, kedah emut kantos ngadangu lagu opik kantosnya laguna nu mana cik tombol ati aya sabaraha Bu? Ada 5 perkaranya. Salah sawiosna Bu baca Quran dan maknanya tah eta nu dipikamaskeun ku Allah sanes sebatas ngadares hungkul gitu. Tapi kedah dilenyepan ku urang teh. Contohna kumaha nya sapertos urang tuang. Gitu nya ayeuna disayogikan payunan widi aya susu sareng cai bodas. Widi haus. Ical teu Bu rasa hausna Bu? Enggak nya. Kedah aya naon Bu? Praktekna Bu. Dibuka tutupna nya. Dicanda kode Bu telah ditampi. Alhamdulillah. Gitu kan? Nembe karaos kabuktos tah. Kitu kamaksadan Allah teh. Jadi sanes dipelong widi haus. Da moal ical Bu hausna teh. Kan gitunya. Dipasihan disayogian tuangeun, widi lapar. Nah, gitu kan? Kode engke eta mah engke teh. Ya pada akhirnya Allah menginginkan kita mempergunakan Al-Quran tidak sebatas sebagai bacaan saja, tapi menjadi langkah dalam kehidupan. Nah, berbicara membangun, tadi usahanya Bu, masih di surat Al-Qasas tersebut membangun ada sebuah upaya, berarti ada yang harus kita kerjakan Bu.
Misalkan ayeuna orang hoyong ngabuka bengkel sepatu, ngadoa we teras ka Allah. Nyayogikeun modalna henteu. Milari padamelna henteu. Oke, modalna tos aya, padamelna aya, tapi teu diicalan. Namru we nya di ditu nya di bengkelna teh. Tah berarti nu namina upaya harus sesuai dengan apa yang Allah maksudkan. Ketika kita membaca Al-Qur'an, maknai Bu. Ayeuna widi bade tumaros. Ibu-ibu mau apa? Nu sering urang ucapkeun Bismillahirrahmanirrahim. Hartosna naon? Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kumaha buktosna Rahman Rahimna Allah Bu. Tuh ngarulengnya. Kan kedah karaos Bu. Gitu. Orang teh kedah tiasa ngalanyetan. Bentukna Rahman Rahimna Allah. Kuwengi ayeuna urang tiasa hadir menyaksikan tablik akbar ini. Bukankah itu Rahman dan Rahimnya Allah melembutkan hati kita, meringankan langkah kita? Supados naon? Aya candakeun kanggo ka bumi. Kan gitunya, candak nu saena piceun nu dipraktekkeun di masjid atau lepatnya gitu. Nah, ketika kita mau membangun, berarti kondisi kita harus senantiasa sadar Allah tidak sebatas menciptakan kita. Allah memberikan potensi yang dimaksud di Al-Qasas tadi dengan apa yang telah Allah anugerahkan. Bu, orang potret kehidupan orang ayeuna. Hirup orang dipasihan ku Allah Bu, Pak. Dipasihannya. Petunjuk kehidupan anak dipasihan. Nyaeta Al-Qur'an. Nah, nya jelas. Fasilitas kehidupan dipasihan oke? Dipasihan apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi semuanya kepemilikan Allah. Mangga pamit tiasa nyiepkeun da urang mah ayeuna penduduk bumi, sanes penduduk langit ya. Dengan sumber daya alam yang ada, tiasa nyiepkeun mangga siepkeun saurang mah. Nah, hirup dipasihan, petunjuk kehidupan dipasihan, fasilitas kehidupan dipasihan. Berarti liurna hirup paling mana Bu? Pak. Misalnya saya di emutan urang, diisi mastaka urang, sok cobi, ayeuna ku urang regepkeun, salami ieu urang seueur husnuzon atanapi suuzon ka Allah. Alhamdulillah pamitos husnuzon manya. Tapi nyatana, punten contohna kieu, ngadoa widi bumi di dieu labat gan. Terus ngadoa widi teh ka Allah, ya Allah widi hoyong mobil Pajero padadak di jero gitunya. Nah terus gitu deh kedah di emutan tuh Bu, parkirna di mana Bu, kedahnya bensinna kumaha, laras garasina di mana, tiasa parkir di sisi jalan, tiasa ngahalangan ka batur picarioseun tuh Bu. Tah kan gitu urang teh kadang-kadang sok maksa ka Allah teh, ya Allah nih hoyong Pajero pada di jero gitunya. Tapi urang teh da acan ngukur, orang da acan nyayogikeun garasina, da acan nyayogikeun kanggo bensina, kanggo servisna. Terus hari widi tiasa nyupir, henteu tiasa tuh maksa orang teh ka Allah. Padahal Allah mah maparin rezeki, masih rezeki tos katakar, tos kaukur. Nah, sesuai kebutuhan. Ayeuna seseueurna urang ngadoa kahoyong atanapi kabutuhan. Alhamdulillah, hatur nuhun kejujuranana Bapak. Ya. Seueur hoyongna gitunya. Padahal urang mah sok maksa, ya Allah, dinten ayeuna caroge abi bade angkat sawi ibu teh. Dinten ayeuna abi teh priori 1 juta, caroge uing anak 500. Terus kumaha? Nah, si ayah mah ngenakeun 500 kan urang teh priorina 1 juta. Bu. Baet, doh, cenah, sorry Bapak ge. Aya nu curhat kesawiyo. Kan kita berbicara realita, tuh, terus di jalanan, apa, mangga, asa diwakilan, gitunya. Tak gitu orang teh, nyunkeun ka Allah teh maksa,
ya Allah priogina 1 juta, nah kengingna 500.000. Tapi kan Allah nulangkung uninga nu dipriogikeun nu dibutuhkeun ku urang kata Nabi Allah. Allah mah tos nakar. Allah mah tos masihan sesuai porsi, Bu. Ibu teh butuhna sakitu. Berarti bilihna, bilih di pasien 1 juta ku Allah, urangna hilap. Hilap naon? Hilap bersyukurna. Hilap bersyukur, ulawaka bersyukur, nganuhunkeun ka cara oge-oge. Tuh, hatur nuhun kejujuranana teteh. Gitu kan? Realitanya seperti itu. Kadang-kadang si ayah mending alim ngusahakeun pisan. Jantan we ngadumel gitu nya. Mohon sekedap nyebutnya urang bereskeun heula ge aya kesempatan kanggo bertanya nya. Mohon. Ya, berarti ketika berbicara usaha untuk membangun, kita harus senantiasa penuh dengan kesadaran. Dan tadi yang Ibu sebut juga dengan penuh kesabaran. Maka dari itu ketika kita sadar bahwa kita hamba Allah yang diatur, yang diciptakan, yang dikuasai dan dimiliki oleh Allah, maka kita akan mampu untuk senantiasa sabar. Sabar yang dimaksud sanes cicing, sanes sagala bareu, sanes sagala baringung. Kamu ke zaman ayeuna mah. Gitunya? Nah, lising da euhina teh. Nah, ketika kita sudah mampu untuk sadar, kita akan mampu untuk sabar. Allah akan memberikan kemampuan kita untuk senantiasa sabar. Dan yang terpenting, akhirnya kita akan mampu bersyukur terhadap apa yang sudah menjadi ketetapan Allah. Gitu. Syukur teh nampi. Ngan aya tapian teu sawios, langkung sae henteu nganggo tapi. Bade hasem, bade asin, bade pahit, bade amis, tampi. Da urang uninga, ieu dongkapna ti Allah. Gitu. Nah, kemudian tadi namanya U sarang M, karena keluarga. Namun dimaksud keluarga. Keluarga di sini kita definisikan berdasarkan istilah sareng bahasa, Bu. Kumpulan sebuah kelompok kecil yang mana di dalam kelompok tersebut memiliki kebutuhan, kemauan, keinginan yang sama. Keluarga berarti ayah-ayah, ayah ibu, ada anak-anak, ada orang tua, ada anak-anak. Di situ. Allah berfirman di salah satu suratnya, di surat At-Tahrim, surat 66 ayat 6. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa alaikum naro. Wahai orang-orang yang beriman. Seruannya untuk orang-orang yang beriman. Peliharalah dirimu dan juga keluargamu dari siksa api neraka. Nauzubillah min dzalik, bunyi. Prinsipnya kita harus mengimani, meyakini apapun yang sudah Allah tetapkan dalam kehidupan kita. Nah, untuk saat ini kita fokus konsentrasi memperbaiki diri, maka hal tersebut akan berpengaruh terhadap keluarga. Setelah keluarga terbentuk, kondisi keimanannya berpengaruh terhadap lingkunganmu, lingkungan masyarakat, bahkan sampai ke sebuah negeri, dan pada akhirnya menjadi fil ard. Itu kan cita-cita Rasulullah. Itulah alasan Rasulullah diutus untuk menjadi rahmat seluruh alam. Nah, pertanyaannya sejauh mana upaya kita membangun keluarga kita? Kan terus biasanya ngadangu kalimat samawa. Naon Bu samawa teh Bu? Sakinah, mawadah, warahmah. Sanes biinah kukum mawadah. Sanesnya gitunya milihna sakinah. Sakinah, kita mendapatkan ketentraman, ketenangan, gitu ya. Condong. Ketika membangun sebuah keluarga, visi misinya untuk apa? Cita-citanya apa? Sehidup semati, Pak? Atau napi sehidup sesurga? Sehidup semati. Punten, pilih entah suaminya atau istrinya duluan, gitunya.
terus nikah deui. Kan sehidup semati, terus maut, nya tos henteu sasarengan gitu. Nah, gitu kan? Nah, aku mati kawin lagi, cenah solusi bapak teh. Gitu. Ata nabi kurang kada dirobi tah cita-cita teh sanes hidup semati, tapi sehidup surga. Tapi kamu saurna kan bawa bapak mah engke teh kenging bidadari surga. Mohon ari abi kumaha atuh? Janten ratu bidadari tuh. Gitu. Eta mah sanes cek cenahnya. Sanes saur biina sanes saur Allah Bu. Kedah yakin Bu. Tapi ada syarat dan ketentuan. Menjadi ratu surga seperti apa? Ratunya bidadari surga. Jadilah istri yang solehah. Suaminya pun soleh. Gitu. Maka dari itu ulah wakang yang mutan kadituna. Tapi upaya kita membangun keluarga tadi sakinah mawaddah, senantiasa saling menenteramkan, senantiasa memberikan ketenangan dalam kehidupannya. Bu, ibu, nanti bapak sebagai ujian kamu ibu. Ujian sanes Bu. Cara ge ibu. Pak, istri-istri bapak ujian sanes kamu bawa bapak. Ujian. Nah, geningan keluar ya. Perwakili mana keluarga nela we. Mana keluarga nela supaya ngemplong gitunya. Nah, ibu kanggo bapak ujian. Bapak kanggo ibu ujian. Nanti kerja sama atuh menyelesaikan ujian yang Allah hadirkan. Lagu ringan tuh Pak Ibu akan lebih ringan. Nah gitu. Murangkali sami menjadi sebuah titipan, menguji kita, menguji dari hal apa? Kesabaran juga, dari cara kita mendidik anak-anak juga, kerjasama. Maka dari itu, yang namanya keluarga senantiasa terbangun kerjasama yang akan menenangkan, menenteramkan, gitu. Dan tujuan yang terpenting senantiasa turun rahmat dari Allah, sakinah, mawaddah, warahmah, samawa kanggo akang ieu teteh ieu naon hartosna nya eta we pokona mah gitu dilina teh da acan ka hartos ku urangna da urang nangge teh acan tentram urang nangge teh acan tenang nah dilina kitu tah eta nu dipingka maksud ku Allah teh bagaimana petunjuk perintah Allah yang Allah berfirman di dalam Al-Quran menjadi sebuah petunjuk untuk diri kita dalam hal apa? Melangkah, mempraktekkan kehidupan ini. Sanes teu aya karungsing, sanes teu aya karudat, lising teh nyambunya. Gitu, lieur sareng pusingnya. Pada akhirnya kumaha urang tiasa gaduh hujah. Alhamdulillah, ke angsulan tuh. Entahnya, gitu alhamdulillah. Yang pada akhirnya ketika kita memiliki keyakinan tersebut, ringan langkah kita. Jongjon Bu. Nah, ini yang menjadi M terakhir dari UMKM tersebut, mutmainah. Yang dimaksud dengan mutmainah, Allah berfirman di surat Al-Fajr surat 89 ayat 27 sampai 30. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayat Tuhan nafsu mutmainah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Wahai orang-orang yang berjiwa tenang, wahai jiwa yang tenang. Nah, Allah menyeru terhadap jiwanya. Salami ieu nuku urang cumponan yang kita penuhi kebutuhan jasad atau jiwa. Jasad. Hatur nuhun kejujuran anak. Ya, maka dari itu wajar nggak jiwa kita belum tenang? Ya, gitu ya. Maka dari itu apa asupan untuk jasad kalau bukan petunjuk dari Allah sesuai dengan sunnah yang dicontohkan oleh Rasulullah. Itulah asupan jiwa untuk kita Bu. Makanan Bu, nutrisi yang kita butuhkan. Kumaha tuh supaya biasa tenang. Ku Allah diwaler di ayat 28-na. Kembalilah dengan hati yang ridho dan diridhoi. Urang teh nampi naon nutos dipasihan ku Allah, naon nutos dititipkeun ku Allah,
namun terus dihadirkan ku Allah. Allah ngaridoan ka urang Bu, masihan eta ridho. Dan urangna seueur nego. Nah, ya Allah sakieu. Nah. Nah, gitu. Hoyongna nu ageng, tapi katuang teu, kawadahan teu. Kan kitu nu kadade emutan teh. Dibagikeun teu deui. Gitu. Malaka kapiceun jantena mubazir. Gitu. Kembalilah dengan hati yang ridho dan diridhoi. Tuh saur Allah teh. Kumaha supados urang tiasa hatena ridho terus diridhoi ku Allah. Ayat salajengna Bu, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Golongan hamba-hamba Allah teh nu kumaha? Nya nu sederhana we Bu. Urang teh yakin mengimani Bu. Ku dalil ieu Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabul la raiba fi. Ku dalil muttaqin. Allazina yu'minu bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sungguh Al-Quran ini petunjuk, tidak ada keraguan di dalamnya. Petunjuk kanggo saha? Orang-orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa teh yang seperti apa? Ku Allah diwaler di ayat salajengna. Mereka yang yakin terhadap yang gaib, melaksanakan sholat, menginfakkan sebagian rezeki yang telah kami berikan. Dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Bade moal Bu. Insyaallah. Nuju diupayakeun Bu. Nuju. Sedang diupayakan, sedang diusahakan. Itu sebabnya. Kenapa kita harus senantiasa meyakini apa yang sudah Allah hadirkan, apa yang sudah Allah tetapkan. Regreg Bu. Ngajalankeunana, nampina, ngaluarkeunana, nyiapkeunana. Moal hariwang, tapi bukan berarti tidak ada rasa khawatir. Tapi kita bisa mengelola, mengendalikan rasa khawatir tersebut. Yang pada akhirnya, ketika berbicara golongan hamba-hamba Allah, kenapa harus menjadi golongan hamba-hamba Allah di ayat 29-nya? Karena Allah akan mengizinkan golongan hamba-hamba Allah tersebut memasuki surga. Baradea surga. Bade diproses ku Allah na. Bade dididik ku Allah na. Aslina wantun diriungkeun dan ujung ariung ya teh. Gitu nya. Berarti bagaimana kita mampu berlapang dada terhadap apa yang menjadi perintah Allah, terhadap apa yang menjadi larangan Allah. Gitu Bang Indah. Ya. Dengan kita mampu membangun keluarga yang mutmainah, bukan berarti tidak ada yang namanya karungsing, karudet, lising teu aya. Tetap ada, tapi kita mampu untuk mengelola karudet urang, karieun urang. Karena orang yakin Allah mah maparin persoalan dengan jawaban nggak Bu? Pak? Iya aya soal ti Allah, Allah masih oge jawabanna teu? Masih hanya ngan urangna nu kira peka. Allah mah menik kieu-kieu teuing. Gitu. Yang pada akhirnya jauh kita dari rasa syukur. Komodei ridho, komodei nampi bahasa urang nama. Nampi kanu naon nu tos ditetapkeun ku Allah. Ya maka dari itu insyaallah ketika berbicara sesuatu yang sudah Allah tetapkan, kita butuh yang namanya kesadaran, rasa sabar dan rasa syukur. Mangga panginten nu tiasa didugikeun ku widi sakitu ayeuna urang masihan kesempatan tadi aya nu tos hoyong masih oleh-olehnya punya, masih oleh-olehnya eta naon patarosan. Mangga dia urang sepakati jawabannya melalui Al-Qur'an. Mangga Bu, bilihna bade nganggo mic Bu. Oh, terkadang sia gitu. Mangga Ibu, mangga. Nama Ibu Ida Farida. Oh, nama Ibu Ida Farida. Bagaimana? Misalnya kan Ibu punya suami. Ya. Kan yang satu meninggal dunia baru setahun. Ya. Ibu kawin lagi ke orang sini. Ya. Bukan menjelekkan suami. Ya. Bagaimana kalau suami mau pergi nggak kasih tahu sama istri? Ya. Ya, begitu. Misalnya Ya. mau berangkat kemanapun nggak Ya. bilang. Ya. Bagaimana? Tapi hati Ibu Ya. kenapa punya suami
Oke, siap. Orang weekend di Patarosan Bu Ida Farida. Ya. Berbicara tentang keluarga. Ayeuna orang sasarangan ya, kita belajar menjadi hamba Allah yang ulil albab, mau berpikir, mau belajar. Bu, pami aya Patarosan kieu. Kunci dari setiap hubungan kira-kira apa, Bu? Mau berbicara hubungan keluarga, mau berbicara hubungan rekan kerja, mau berbicara hubungan bestie gitu punya CS gitu. Kalau bukan adalah komunikasi. Gitu punya komunikasi. Ayeuna orang ragapkeun, orang lanyepkeun. Komunikasi Bu Ida sareng suami, punten salami ieu cekap kirang atanapi sae Bu gitu. Nah, itu kuncinya yang pertama. Apakah Bu Ida seorang paranormal yang bisa membaca hati dan pikiran suaminya? Mah, ayah, oh siap ya, kan begitunya. Berarti harus ada yang dikomunikasikan. Nah, sebelum tadi balik lagi berbicara hubungan, ada hablum minanas, ada hablum minallah. Bagaimana komunikasi kita dengan Allah? Kuncinya itu dulu. Ketika berbicara komunikasi, kapan komunikasi kita dengan Allah? Di waktu kita melaksanakan perintah apa? Sholat. Betul? Nah, berbicara sholat, Allah pun berfirman di surat Toha, surat 20 ayat 14 ya, bahwa fungsi dari sholat itu Allah berfirman li zikri. Fungsinya untuk mengingat Allah. Ayeuna urang sholat, bade sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, bade sholat rawatibna, bade sholat sunat nusanesna. Seseueurna orang tumaninah atanapi rurusuhan. Alhamdulillah, jalujur di diomanya, alhamdulillah, masya Allah, alhamdulillah. Terima kasih kejujurannya. Nah, rurusuhan. Terus begitu Allahu Akbar, orang fokus, konsentrasi, kanu nuku orang baca, atanapi, aduh si ade nuju di mana, si ayah nuju ke mana, aduh eta hilap sendal, teu acan diampihan, bisi leungit, pami sholatna di masjid, tuh kan, berarti fokus sareng konsentrasi orang ke mana, ngemutan kene di dunia, sarang popean tuh saur si bapak mah. Nah soalnya si bapak we nu kabagian gitu nya. Ibu nang angkat ke masjid, si bapak nu ngangkat ngajahitan popoyan gitu sigana teh. Yang pada akhirnya ketika kita sholat harusnya kita fokus apa yang kita baca, apa yang kita panjatkan terhadap Allah. Itulah komunikasi kita dengan Allah. Itu berbicara hablum minallah. Baru kan Allah banyak keterangan menyebutkan perbaiki sholatmu, maka Allah akan memperbaiki hubunganmu dengan manusia gitu. Nah, kamari-kamari orang sering ngadangu istilah quality time, me time. So, berapa sering kita menyempatkan untuk berkomunikasi dengan suami, bahkan membahagiakan diri. Ai ibu ayeuna nu janten pangaresep gitu nya. Pangaresepna naon? Naon? FB-an, shoppingnya, atanapi healing, healing, rungsing. Nah, icisna seep, cenah. Tuh, engkau bade healing, tapi healing, rungsing. Nah, bawa bapak mah healing nate mancing, ka bumi rungsing dari sami. Tuh. Itu kan yang pada akhirnya berbicara hal tersebut, komunikasi kita dengan Allah sudahkah kita perbaiki, Bu? Gitu banyak, Bu. Idanya perbaiki dulu sholat kita, maka Allah akan memperbaiki hubungan kita dengan manusia. Komunikasi seberapa banyak kita ya quality time dengan suami teh, Bu? Satos rumah tangga, satos gadung murang kali. Seberapa sering kita istilahna bobogohan deui sareng suami.
jalan-jalan duaan. 2 menit. 2 menit, Pak. Allahu Akbar. Tara jalan-jalan. Nya di dapur ke ruang tamu we atuh Bu. Gitu. Oh, nginang. Atuh di kamar ke teras bumi atuh Bu. Nginang dinya. Tapi di nu ngalengkana teh pabaut-baut geuningan. Untuk ngobrol teu naon. Tuh geuningan. Fokus karena HP-nya, iya tah nu disebat setan gepeng teh. Geuningan nya. Virus, Bu. Nah, Mama, Dede lapar, kayak sakedap. Gitu nya. Ngeju TikTokan, gitu nya. Buka FB, tadi masuk bapak tehnya. Yang pada akhirnya di HP ada sebuah aplikasi Al-Quran. Gue pernah mengangkat sebuah tema Al-Quran, mushaf versus WhatsApp. Seberapa sering kita membuka mushaf dibandingkan dengan WhatsApp. So, apalagi TikTok, Bu. Tadi namanya ngobrol sarang rencangannya. Kapunggur mah TikTok teh di Lebuan, Bu, separas mendekat pincak. Oh, TikTok. Nah, alhamdulillah. Fokuskan ya berartinya. Alhamdulillah, fokuskan ya. TikTok geningannya sanes TikTok ya, kata mah. Nu di Lebuan. Anu mayuna di karep. Ya, berbicara hal tersebut, berarti marilah sama-sama mulai dari malam ini kita perbaiki komunikasi kita dengan Allah, Bu. Tidak. Kemudian maka Allah akan memberikan jalannya. Kita mampu berkomunikasi lebih baik dengan pasangan kita, dengan anak-anak kita. Ciptakan ketenangan, ketentraman di dalam rumah. Gitunya. Ulah dugikeun piring teh saep pareupeus. Kunaon janten piring terbang di bumi teh gitunya bilihna atana pingke teh digentos kunaon ku Tupperware supados henteu boros cenah. Tapi da anger we ya UFO piring terbang ulah gitu. Ya, barulah kureungsing teh kulising teh komunikasikan. Kita bentuk, kita bangun kan tadi UMKM upaya membangun keluarga mutmainah. Bagaimana kita mendapatkan ketentraman, bagaimana kita mendapatkan ketenangan, dan bagaimana kita mampu tenang ketika kita sedang membangun upaya mengusahakan keluarga kita tentram dan tenang. Kalau kitanya sendiri belum tenang. Yang tadi berbicara yang sudah kita lakukan healing gitunya. Wios lah winarung sing ogenya. Ulang-ulang gitunya. Yang pada akhirnya ketika kita mampu menenangkan diri kita, maka lakukan. Kenapa Al-Quran disebut asyifa, pengobat? Ya, obat, landung. Kanggo saha? Hati yang sedang galau, hati yang sedang khawatir. Kita diingatkan kembali bahwa segala sesuatu yang namanya kehidupan sudah Allah tetapkan. Bahwa yang namanya rezeki sudah Allah takar. Mau pagentos, mau pahili, sarang ucing. Gitu. Maka dari itu ciptakan. Berbicara, haroyong bahagia di dia? Atau mengupayakan anak? Nuju. Ya. Nuju diupayakan. Ya berarti ketika berbicara kebahagiaan keluarga, apakah hanya kebahagiaan ibunya saja, ayahnya saja, atau anaknya saja? Atau kebahagiaan seluruh anggota keluarga tersebut? Seluruh anggota keluarga tersebut. Sasarangan, itu sebabnya butuh kerja sama. Sanes ayah nu kerja, ibu nu santai, sanes ibu nu kerja, ayah nu santai, sanes. Tapi saling melengkapi, gitu. Maka dari itu mulai bangun. Pamit tadi, tak acan sempat ngobrol, sok atuh ngajakeun gitu bahasa nama. Nya untuk tiasa samingon sakali, nya domingon sakali. Ku jalan-jalan, jogging, jalan-jalan pagi gitunya. Ya. Ibu-ibunya senang, bapak-bapaknya sasapedahan. Gitunya. Sok atuh sasarangan, komunikasikan, mulai awali. Karena kebahagiaan itu, Bu, Pak, teteh akan dicari atau diciptakan. Diciptakan. Yakin? Insya Allah.
Maka dari itu, hayu sejauh mana kita mau menciptakan kebahagiaan untuk diri kita sendiri. Ketika kita bahagia, bahagia tidak kita melayani suami. Untuk ibu-ibu, ketika kita bahagia Pak, bahagia nggak kita menafkahi istri kita Pak? Bahagia. Mendidik anak-anak kita, mengasuh anak-anak kita, maka bahagiakan diri. Dampaknya akan semua pun bahagia gitu. Mangga salah jengna kitu Bang Inten, Bu Ida, Pak Tarosanana, salah jengna badai ini tumaros deui, mangga. Sami-sami. Ibu saha Bu Hera, mangga mana Bu Hera teh bili badai tumaros saurang teh. Atanapi ti bawa bapana, ti akang-akangna, ti teteh-tetehna, mangga. Ayo deh, coba ditaroskan. Baik, terkait tema tadi upaya membangun keluarga mutmainah dan apa yang sedang kita perjalankan saat ini, kedah karaos, kedah kabuktos, kedah karabanyata. Apa yang menjadi keinginan harus senantiasa selaras dengan apa yang menjadi perintah Allah. Maka yakin ketenangan Allah akan hadirkan, Allah akan turunkan, dan Allah akan berikan. Dan dengan upaya, dengan usaha yang sedang kita kerjakan saat ini, cita-cita kita kemana Bu? Lebet ke surgana Allah. Mungkinkah surga bisa kita gapai kalau kita mengupayakannya senantiasa dalam kesedihan, senantiasa leasing? Gitu Bang Inten. Ya pamit aya patarosan deui urang cekapkeun, insyaallah apa yang disampaikan senantiasa menjadi ibroh, pembelajaran, senantiasa menjadi ilmu dan membuat kita semakin yakin dengan apa yang sudah Allah hadirkan, Allah tetapkan, dan Allah senantiasa memampukan, melapangkan apapun yang menjadi urusan kita. Sebelum kita tutup sama-sama, marilah kita tundukkan kepala, kita rendahkan hati, kita tengadahkan tangan kita panjatkan, kita langitkan yang menjadi harapan, yaitu doa kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolong diaminkan yang menjadi doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yun waj'alna limuttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dolamna anfusana wa ilam tagfir lana la tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Li barakati umul Quran wa Fatihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran murni datangnya dari Allah, adapun kekurangan khilafan murni datangnya dari disebutnya Allah. Ulah kirang hapunten bilih aya cariosan detes sapagodos. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, tidak ada unsur ataupun landasan dari diri pribadi. Unzur maqala wala tangzur man qala. Dengar, perhatikan apa yang disampaikan, jangan melihat siapa yang menyampaikan. Kami di poster mah mirip Ustadz Epi, cenah sanes ieu mah Widi bonya, Pak nya ieu Widi gitunya. Hanya alhamdulillah Allah berikan kemiripan, Allah berikan keimanan yang sanes kawe gitu ya, yang insyaallah sedang kita tingkatkan sama-sama. Insyaallah kita bisa bertemu lagi dalam majelis ilmu selanjutnya dalam kondisi sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apapun. Fi amanillah. Nanti dalam perjalanan pulang, salam martos kalau keluar di rumah, dan jangan lupa bahagia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, atur.